Za chwileczkę Octagon Fame MMA zapłonie! Ferrari kontra Polak! I pytanie, czy jeden rzuci się od razu na drugiego? Nie ma piątki, proszę państwa. Nie ma, tu jest zła krew, nie ma piątki. Ależ ciosy Mocna bomba! leży Ferrari, podniósł się, Wow. ale to było chyba potknięcie, widzimy po uśmiechu Ferrariego. Adrian Polak o dziwo nie rzucił się od razu go dobić. Mocne teraz low kicki z dwóch stron. Widzimy, że obaj czekają, wyrafinowanie jednak. Próbują tutaj śmigać tymi cepami. Adrian Polak znowu trafia. Tak, zdecydowanie trafia. Ferrari chyba troszeczkę się zaskoczył. Kolejne ciosy. Widać naprawdę poprawę techniczną w wykonaniu Adriana Polaka. Ten obóz w Tajlandii Ależ cios teraz na głowę Polaka. nieźle trafił. Naprawdę obóz w Tajlandii chyba dobrze mu zrobił. Tak, próbuje teraz go obalić. Adrian Polak świetnie siłowo. Ferrari, dwóch naprawdę bardzo silnych zawodników jak na tę kategorię wagową. Nie łap się siatki. Tylko trzeba zauważyć jedno, obaj panowie w całą swoją siłę wkładają w każdy pojedynczy cios. Jak tak dalej pójdzie, to w Ferrari na pewno zabraknie paliwa. Ferrari niczym Ferrari z prędkością. Ferrari obrócił się wokoło siebie, nie trafił kopnięciem. Adrian Polak jednak ładnie, taktycznie jest kontruderzaczem, jak mówiłem wcześniej i można to zauważyć. Nie za bardzo inicjuje ataki. A Ferrari wydaje mi się, że poprawił się zdecydowanie technicznie na ten pojedynek. Tak, Ferrari też znaczna poprawa techniczna z poprzedniej gali. Naprawdę widać tutaj wielu zawodników w gali Fame MMA poprawia swoje umiejętności z gali na galę. Teraz rozpuścił jednak cewę, jakby chciał nam zaprzeczyć, ale dostał szczękę jeden i drugi, ależ prawy cross na głowę Ferrariego. Aj, też z dużą siły włożył w ten prawy sierpowy, nie trafił, przestrzelił. Takie ciosy zabierają bardzo dużo tlenu. 20 sekund do końca pojedynku. Ferrari mierzy dystans, próbuje, ale nie może trafić. Świetnie Polak się tutaj zachowuje. Cały czas stoi w takiej odległości, żeby nie stać trafianym. Lewy prosty na głowę Ferrariego. Oboje zawodnicy trzymają ten dystans, czują respekt do przeciwnika, czują siłę przeciwnika, czują, że to może się skończyć źle. Żaden, ani jeden, ani drugi nie chce zaryzykować tak znacznie. Zauważyłeś, jak obaj próbowali ruszyć do siebie zaraz po gongu? Dokładnie, tak było. Ależ to jest zła krew. Ja jednak chciałbym, żeby panowie kiedyś się pogodzili, byli w stanie sobie podać rękę, choć wydaje mi się, że w tym przypadku to niemożliwe. Adrian Polak świetnie, naprawdę odrobił lekcję, a tu widzimy roztańczonego rybę. Chyba się doskonale bawi były zawodnik. O, widzę moją żonę. Pozdrawiamy Elizę. Dokładnie tak. Widzimy, że narożnik Adriana Polaka pokazuje mu, uderza i lewy, prosty, prawy. Tutaj widzimy pięknie na szczękę. No wyrobił się tutaj Adrian Polak. Zdecydowanie jest ogromny progres w jego postawie. Czeka i wszystko trafia. W poprzednich pojedynkach nie trafiał zbyt często w twarz swoich rywali. Dokładnie. Tu już precyzja, widać, precyzja tych ciosów jest lepsza. Ciosy przechodzą przez gardę, dochodzą do szczęki rywala. Już coraz lepiej. Mam wrażenie, że nawet kiedy Ferrari trafia Polaka w twarz, to za każdym razem i tak inkasuje kolejny cios. A czas szybko mija i zobaczymy, czy również szybko minie ta runda, czy w ogóle dotrwamy do jej końca. Nie widać większych oznak zmęczenia u obu panów. A Ferrari tutaj pokazuje narożnikowi, tak, zrozumiałem i zobaczymy, czy misja będzie wykonana. Znowu nie ma piątki. Zaczynamy drugą rundę. Polak straszy, ale Adrian... Kopnięcie, zakopnięcie. Zdecydowanie tak, teraz stąp na kolano, bardzo niebezpieczna technika. A Polak boksersko naprawdę w Tajlandii się wzmocnił. Palce zamknięte. Adrian cały czas idzie do przodu, teraz tak jakby skracał sam ten dystans. Wcześniej widzieliśmy zupełnie inaczej. Zupełnie inną taktykę. Ferrari dobry low kick. Lewy na prawy, Ferrari ucieka. Oj, to już taka nonszalancka akcja. Ależ teraz prawe wykonanie Polaka, no jednak Ferrari nie może bić tak bez żadnego przygotowania tych ciosów od dołu. Tak to powinno wyglądać. No te ciosy były takie już emocjonalne, zupełnie bez przemyślenia i były bardzo niecelne, bardzo silne. To może się źle skończyć. Ferrari bije krótkie sierpy, ale takich na żadnej sali zawodowej nikt jeszcze nie widział. Musi jednak skupić się na wydawaniu mocnych ciosów. Odwraca się teraz. Myślałem, że będzie backfist. Wcześniej pokazywał to w walkach. A tutaj nam Ferrari biega. Tak jak kiedyś miał rekord do szkoły. Mocne low kicki w wykonaniu Ferrariego, czyli te nogi jednak przez to bieganie były wytrenowane, a tutaj śmigają te cepy koło głowy. Tak już te ciosy już są coraz bardziej wyraźne. Wściekły teraz Ale Ferrari, wymiana! I Rzuca Polak jest. opali? Oj, tam myślałem, że będzie gilotyna. Ależ ciosy do Trafia. Polaka! Lekko zachwiał się na nogach Polak, ale już stoi sztywno.
Cała siła jest w tych ciosach, ale nie widać po nich, kiedy przyjmują je, żeby one aż tyle ważyły, bo nic im się dosłownie nie dzieje. Dostają te ciosy i nawet nogi im się nie uginają. Nie wiem, czy zauważyłeś, ale Ferrari już bardzo nisko trzyma ręce, bardzo ryzykownie w ten sposób walczy. Te jego ciosy są, te jego sierpy są bardzo widoczne. Myślę, że Adrian Polak je widzi. Zdecydowanie je widzi, odchodzi od nich, ale Ferrari też widać, że tutaj dobrze czuje dystans. Ale ślepo na głowę Polaka. Naprawdę widać, ile siły wkłada w te ciosy Ferrari. Myślę, że w ten sposób może Czy szybko będzie braknąć obalenie, paliwa. czy zaakcentuje obalenie? Nie ma obalenia, więc nie ma punktów dla Polaka. I pytanie, kto wygrał tę rundę? Myślę, że nie była zbyt prosta do sędziowania. No, była ostra naparzanka. Tego właśnie oczekiwaliśmy. Oczekiwaliśmy fajerwerków, potem co się stało. Fame MMA ma być tutaj show. Show było i jest również show w walce. Myślę, że w tym momencie nikt nie jest zawiedziony. Ja jestem jedynie zaskoczony tym, jak oni spokojnie przyjmują te ciosy. W ogóle nie widać po nich żadnego takiego zmęczenia tymi uderzeniami, żadnego bólu. Oni są chyba tak negatywnie do siebie nastawieni i tak się nienawidzą, że po prostu chcą się nam tutaj, jak mówili, pozabijać. Tutaj fatalnie niestety przestrzelił Ferrari, bo to nie był cios, który powinien w ogóle zostać wyprowadzony przez niego i piękna kontra na brodę. Rzucił ten hak zupełnie spod kolan. Był bardzo widoczny i niecelny, no ale musi wyciągnąć z tego wnioski i uspokoić troszeczkę emocje, zacząć więcej myśleć. Tutaj cios bicepsem chyba próbował Ferrari, niechcący trafił go w głowę, a tutaj mocny lewy. Jak Adrian Polak to ustał? No rzeczywiście twardo, idealnie w szczękę poleciał lewy sierpowy i to był mocno zamaszysty sierpowy. Panie i panowie, trzecia runda. Kto by się spodziewał po spadku Adriana Polaka ze sceny, że ta walka będzie trwała Runda pełen trzecia. dystans? Znowu nie ma piątki i tej piątki już na pewno nie będzie. Ale paliwo jest dalej w zawodnikach. Trzecia runda i dalej utrzymują tempo. Ale szkoda, że ta walka nie ma po 3 minut wszystkich swoich rund, tylko po 2 rundy. Chcielibyśmy to jeszcze oglądać. Ciekawe, czy ten konflikt się wyjaśni przez zakończenie, czy jednak będzie decyzja sędziowska. No tak, właśnie w zasadzie nie wiem czemu tak. Ależ prawy teraz musiał się przytrzymać Ferrari, mimo że to on atakował. Ferrari chyba włącza mod bijatyki. Ale zobacz, jakie ręce cały czas trzyma nisko, bardzo ryzykownie. Piękny unik Polaka. Atakuje. Ależ O! kolano! Prawy! Teraz Polak jest trząśnięty! Ferrari dostaje na głowę niesamowitego sierpa! Co tu się dzieje? Zatańczył na nogach już troszeczkę. Ale oni dalej walczą, nikt z nich się nie zatrzymuje. Ferrari ma minę wściekłego. Naprawdę, to Ależ są teraz emocje. trafił. Piękny pojedynek do oglądania. Takie naparzanki my właśnie w Fame MMA chcemy oglądać. Obalenie, czy po raz trzeci Próba Ferrari obalenia. obroni? I tak łapie nogi i obalenie. Mamy obalenie ze strony 50, Polaka. 54 sekundy. Czy uda mu się skończyć Ferrariego? Czy może jakieś poddanie? Uczył się na pewno w O, Tajlandii mamy Muay Thai. próbę przejścia do dosiadu, mamy półgardę, jest I dosiad dosiad. prawie, dosiad, mamy to. Najlepsza z możliwych pozycji w parterze. Jeżeli teraz Polak, Ferrari go nie utrzyma, Polak wstanie, to będzie mógł zasypać go ciosami. Czy tylko mu się to uda? Do końca zostało tylko 30 sekund. A to Przetoczenie! piękne przetoczenie, Ferrari! wychodzi, odwraca pozycję. Nieprawdopodobne 30 sekund. Teraz chyba Polak wstanie. I mamy go! stójkę. Zaczynamy od nowa. Proszę Państwa, jak punktować ten pojedynek? Ferrari jest wściekły dalej. Lewy prosty Polaka. Polak wygląda najbardziej wyczerpanego. Dobra informacja, że zostało 13 sekund. Ferrari już blokuje ciosy głową, no bardzo niebezpiecznie teraz podchodzi pod sam koniec tej walki. I Oj. teraz on chce obalić. Piękny Jest! rzut! 1-1, no proszę Państwa, obalenie za obalenie. Ferrari chyba tę rundę. Uważam, że ten pojedynek powinien trwać dłużej niż 2 minuty w każdej rundzie. Może mogliby dać więcej emocji. Słyszymy, za kim jest publika. W internecie ludzie byli za Ferrarim, tutaj wszyscy są za Polakiem. Zwycięzcą walki przez jednogłośną decyzję sędziów Jednogłośna. Adrian Adrian Polak!